İşte ben size akı olanların ne... Sadece mi? Yani seni bu hale ne getirdi peki? Bilmiyorum ki, bir anda ortaya çıktı. Kıskaçları da en az kafam kadardı. Kıskanç diye buradayım ben. Ne dedin? Dedim ki kız... Aman boş ver. Tay, aşağıda gördüğüm buna mı benziyordu? Bunun ta kendiydi Rev. Sadece sırtındaki kocaman kabuk yoktu. Gördüğüne şimdi daha çok benzedi mi? Birkaç tane hava kabarcığı ve kızgın surat eklersen olur. Aha. Tay'ın karşılaştığı makineye kazıcı yengeç denir. İyi ama Rev, bizden su altına yolculuk yapan tek isim Dozer'di. Sen nereden biliyorsun? Kazıcı yengeçler amfibidir. Yani hem suda hem de karada yaşar. Ben ona Tay'dan önce rastlamıştım. Genelde korunmak için büyük bir kabuk taşırlar. Ama anladığım kadarıyla bunun kabuğu yokmuş. Onun için gerçekten üzüntü verici bir durum. Tayın üstüne bu yüzden de gitmiş olabilir. Bölgesini korumuş. Aslında benim bulduğum rulman incisini almak için yaptı. Evet, inciyi buldum. O yüzden şimdi onu geri almalıyız. Bu işin yapmalıyız etmeliyiz haline döneceği belliydi. Merak etme Dozer. Kurulandıktan sonra istediğin kadar yan gelip yatabilirsin. Umarım Krik Krik bunun değerini bilir. Hem de olmayan kadar. Hiç olmayın. Ay. Bu benim güzel olsa köşemi hiç bilmiyorum. Hayır. Ne yazık ki ben biliyorum. Acele edelim. Aa, işe bak. Bu teçhizat çok ağırmış. Havanın ağır olduğunu bilmezdim. Hiç merak etme. Suyun içinde sana o kadar da ağır gelmeyecek. Bir dakika. Neden kimse bizi boyamadı? Su altında kamufle olmamız gerekmiyor mu? Özür dilerim Dozer. Tortullar bütün mavi boyayı Tay'a harcadı. Yürüyün. Şu işi bitirelim gitsin. Şuna bakın. Burada su ne kadar da berrakmış. Ha, nefes alınabiliyor. Ne yazık ki burada su yok Tonton. Şu anda bir su altı mağarasının içine girdik. Hepsi bu. Kazıcı yengeci bulup şuradan hemen gitsek olur mu? Bence çok iyi plan Dozer. Dikkatli olun çocuklar. Şaşırtma avantajını sakın kaybetmeyin. Aa, bir dakika. Belki de yengeç kardeşi bulmamıza gerek yoktur. Ben burada şu istiridyelerden birini daha buldum. Üstelik içinde inci de var galiba. Hayır, sadece taş. Aa! Hayır, dur. Tonton dur. Aa! Gidin buradan. Bizim şaşırtma avantajı güme gitti. Dikkat et Tay sana doğru geliyor. Yandan çarp diye